Tesara lombor mazé dhakibó cóhid ókkolóre, ze cóhid ókkolé nizor sinaré lagai di diyére gaire koumor mukabelar mazé Islam dormoré sóli gil de cóhid ókkol dhaki. Etúnor mazé ibáre hoibó de, tuñí ki amol goijjó? Íbaye hoibó de, añí duniyar mazé nizor roktoré faní hóssa goré fán goijjí. Yá bari ilahi, nizor beçi fuain no sai, nizor sombotti no sai, gór no sai, bari no sai, endilla zagar mazé aiyére nizor sina lagai diyére Islam dormo sólibolla, Allah toré razi goríbolla, en goríyére Allar rastar mazé neillí de no né, en hoi zettót hoibó. Allah Robbul Izzote hoibó de manúic ibáre, "Innaka kazibta", tui yó misá hotá hoiyós. Fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fin nar. E manúic ibáre sesai sesai emmikká goríyére jahannamor mazé di felaibó. Uggúa boro alem. Añáráre Allaye banaiyé de ebadot goríbolla. Ki goríbolla ze? Ebadot goríbolla. Arekká boro gorí hoó foribó. Ki goríbolla? Ebadot hoó de yián ki? Ebadotor maáni ki? Añára buzí de nomás foraré ebadot, telawot goráre ebadot, ziín añára iya bibinno dóronor ham gorí, iínoré ebadot hoó. Mufassirin hozorot ókkolé ebadotor maáni lekédde, "Al-ibadatu kullu ma yuhibbuhullahu wa yardahu." Ebadot hoó de eén hodin cis, ziín goillé Allah Robbul Izzot razi óibo ar Allaye muhábbot goríbo. Toi ebadot goitté añára onora zun así unoré abed hoibó, Allah mabud óibo, abedottú mabudor sinno loiyó za foribó, sinaiyó foribó ebadot goitté, noóile ebadot keéngorí goríba? E abedottín ebadot goitté elóm laibó. Duniyair mazé zeto kisímma torokki óiye de asé, manúic zettún háiwaniyatottún insániyator ikká aiccé, manúic zettún añdárottí foóror ikká aiccé, mattoro elóm loiyére. Elóm loiyére manúic ókkol kimoti boni fare. Ebbe cúru óite céc foijjonto sailé, beggínor guijja tuwai sailé, kimoti bonibó de cis óilde elóm. Elóm zodi asé en hoódde óite gile ebadotor mazé honó dóronor nuksan noóibo. Añára Allah Robbul Izzotor forisó lamba gorí loibolla cesta nogorí. Eddúr buzí, théngor tallu óite matár tulli foijjonto añáráre Allattí súal gorá sára Allaye añáráre foida goijjé de yían óine? Óine náki noó? Toi matár tulli óite théngor talla foijjonto fottókkan aza juarottún, insán ókkolottín Allar naformani sáder no ówa foribó. Ebadot hoóde kullu ma yuhibbuhullahu wa yardahu. Insánor zeto kisímma zur asé, théngor talla óite matár tulli foijjonto, tuáñr demak loiyére báfi soó, cúru óite céc foijjonto báfi soó. Eén zagar mazé zodi foijjé de óito gile musolmanor fua, ze zagar mazé nobiyó no za, rosuló no za, ze zagar mazé honó kitabó no za, toi íbar akol loiyére, demak loiyére, nizor ze ekkán akol diyé, demak diyé, yían loi báfi báfiyére íbattún iman anonnan foroz. Ela tuáñre demak diyé de yían loi tuáñttú iman anon foroz ódde óile, 1,24,000, 2,24,000 thaime thaime poigambor ókkol di feçáiye de cúde manúic ókkol iman aníbollai. Halake tuáñttú poigambor no di feçáito buli yó tuáñttú, tuñí zodi iman no aintá, no aintá tuáñr akol loiyére, tuáñttú ódode tuáñttú jahannamot za foittó, kitabor mazé lekér. Mor muhtaram buzurg dustó, akol di, demak di, Fura eén cúndoijja jisim diyére fottó zaga zaga foigambor ókkol di feçáiye dé mattoro touhídolla, mattoro ebadotolla di feçáiye. Ebadot hoóde eén ekkán ciz ziyán goillé Allah muhábbot goré. Ebadot hoóde eén ekkán ciz ziyán goillé Allah razi ó. Muhtaram hazirin, Allah Rabbul Izzote théngottú loite matát tulli foijjonto fura jisimottún Allah razi ó de endilla ekkán ham goríbolla bóli Allah Rabbul Izzote insanore banaiyé. Tuáñr demak loi báfiyére, fura duniyar mazé báfi só, insane demake báfi ki gorér? Thiañ diye dóito gile añdáiyaré sók dahái der. Uggúa maincóttin iman ainné, kintu iman asé de yían fúl báfe tes iman noó. Fottí góror mazé só doo asé. Íin loi torhári kura za, íin loi alu gula kura za, mas kura za. Kintu muc zora forer hoó dóito gile arek górottu ekkán tani ana fore. Kiyólla? Door mazé dán nai de. Mor muhtaram buzurgo dustó, tuáñttú yó iman asé, tuáñr báiyottú yó iman asé. Tuáñr iman loiyóre mosóidor mazé nomás ani ai foribólla, aibólla ejazot de. Tuáñr iman loiyóre tobolikot zaibolla ejazot de. Tuáñttú ze ekkán iman asé, yían loi telawot goríbolla ejazot de. Tuáñttú ze ekkán iman asé, yían loi zikir goríbolla ejazot de. Tuáñttú ze ekkán iman asé, yíane cóñçore rahám goríbolla ejazot de. Tuáñttú ze ekkán iman asé, yían loi borore izzot goríbolla ejazot de. Kintu mor muhtaram buzurgo dustó, tuáñttú iman asé de yían loiyóre házar házar manúic ókkol asé de. Zaga ba zaga mazé añára sóge sai aiyédde, 8 bosór óigiyoi zaimar mazé dari nai. Tuáñr iman loiyóre aziya zaimar mazé dari raibólla ejazot no de. Tuáñr iman loiyóre jihadot zaibólla ijazot no de. Buzá zadde tuáñr iman ziyán asé yían búta. Allah Rabbul Izzot, Allah wahdahu la sharika lahu, tuáñr matá ziyán asé yíanoré báfiyére Allah muhábbot goré de rastar mazé zaiyére solibólla, Allah razi ó de zagar mazé zaiyére solibólla bóli tuáñre banaiyé. Yar bade dui lombor mazé só muhtaram buzurgo dustó, tuáñre ze ekkán han diyé, han yíanor mazé tuáñr Allar naformani gorá no foré. Allah razi ó de endilla ekkán ham gorón accíl. Aijja zedún juan fuain ókkol asé elakar mazé, juan maiyafuain ókkol asé zedún elakar mazé, azan dile uddú no fúne fán gorí zaga zaga iyarfún golai di diyére dhoilla bodhoilla filim ókkol saaren hoó dóito gile muhtaram buzurgo dustó, Allaye tuáñre banaiyé de ebadot goríbolla. Ebadotor zagar mazé tuñí zodi Allah naraz ó de endilla ham goijjó, Allar bana ze ekkán asé, yíanor uldha soilló. Háilla binna kiyamotor maçor mazé zaiyére mor muhtaram buzurgo dustó, Allah Rabbul Izzote kualor zura sai dóriyére, لنسفعن بالناصية كاذبة خاطئة. Kualor zura sai dóri uar mikká tuliyére añsár maribó de zagar mazé. Tuáñr théng hoçé zaibói, tuáñr hoilla hoçé zaibói, áñti hoçé zaibói, tuáñr gila hoçé zaibói, tuáñi no faiba. ہم مسلمان ہیں مگر ہم میں مسلمانی نہیں، دل میں ایمان ہے مگر ہم دین پر چلتے نہیں۔ Mor muhtaram buzurgo dustó, fura jisimor ada juarottún Allah muhábbot goré de endilla gorí soli za foribó. Allah dei fare de endilla gorí soli za foribó. Yíanor nam óilde ebadot. Endilla átor mazé só, tuáñr háte zodi arek zonoré zulum goijjé de óito gile, mor muhtaram buzurgo dustó, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, صنفان من أهل النار لم أرهما. Dui kisimma manúic jahannamot zaibo. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, dui kisimma manúic iín aijjó sógune dekí. قوم معهم سياط كأذناب البقر. En hodún jamat táibo, ze jamator mazé uggúa laçí táibo, gorur lesor ettór. يضربون بها الناس. E laçí ibá loi zaiyóre manúic ókkolore nahók zulum goríbo. Endilla manúic ibár hókkor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame ahéri formadde, لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها. Manúic ibá jonnotot no zaibo de no zaibo, jonnotor báñcor dó no faibo. Muhtaram buzurg dustó, ze hono Allar banda átore zodi Allar naformanir mazé zodi adai goijjé de óigile, mor muhtaram buzurg dustó, átor hók accíl de, át yíane Alla razi ó de en ham gorón, kolobe Alla razi ó de en ham gorón, théngor ham accíl de, thénge Alla razi ó de en ham gorón. Endilla ham zodi no goró de óigile, Alla Rabbul Izzote banaiyé de cúde ebadot goríballai. Ebadot no gorí zodi tuñí zodi Alla naraz ó de en ham goijjó de óigile, tuáñr bútore ebadotor thaimor mazé zaiyóre zirulot faibo. Kiyamotor maçor mazé zettót mazé amalnama mafibo, Alla Rabbul Izzote iínoré banailam de ebadot goríballai. Ebadotor yían zettót zirulot faibo. Muhtaram hazirin, zirulot fadde óigile tuáñr amalnama, tuáñr faisala jonnot óibo né jahannam óibo, tuáñr baza tuñí nize baze bufizo. Kene bufán lager? Ebadotor mani féle de, zedin ham goríba, Allare razi goré de engorí goijjó hoilé, yíanor nam óilde ebadot, Alla kúci ó de engorí goijjó, yíanor nam óilde ebadot. Ela tuñí nomás forór ebadot buzí, Alla kúci ó de engorí foijjó né, náki no foró, yían zainte abedottún ebadot gorá foribó, keéngorí gorá foribó? En hoilé arekkán ham asé, yíanoré hoódde torike ebadot. Torike ebadot mani ebadot keéngorí goré de. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zeéngorí ebadot goijjé, engorí zodi añára ebadot goijjí de óito gile, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, manúic íbar torike ebadot fa zaile, ebadot fa zaile, abede mabudore yó sinile, mabud hók de yíano zodi sinedde óito gile, mor muhtaram buzurg dustó, manúic íbar ebadotor mazé honó doronor holol no táibo. Toi keéngorí goríyum? Baiththá gorí uggúa hádis córif mofhúm hoiddé. Rosul sallallahu alaihi wasallame Mosjide Nobobir mazé asé de thaimor mazé uggúa sáhaba aiccé, íbar nam óilde Hállad ibni Rafe. Ki nam ze? Hállad ibni Rafe. Íba aiyóre nomás foijjé, nomás foriyóre zargói. Furus saf añára zeéngorí foijjí, éngorí foijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, manúic íbare hoódde, "ارجع, zagói. فصل فإنك لم تصل." Za, nomás no foros, nomás forgói. Nomás foijjós, no mo, en no hoó. Nomás cúndor gorí forgói, en no hoó. No foros en hoódde. Yar baade zaiyóre endilla endilla tinbar foijjé, Buhári Córifor sóihi hádis. Tesara lomboror mazé zettót mazé zargói, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "ارجع فصل فإنك لم تصل." Tui nomás no foros, nomás forgói, en zettót hoiyé. E Hállad ibni Rafe rodiyallahu taala anhu íbaye hoódde, "يا رسول الله، والله ما أحسن غيره فعلمني." Ó Allar nobi, Allar kosom gorí hoódde, añí yáttú cúndor gorí fori no zani, añáre ekká cíkai do, añáre ekká cíkai do. Yá zodi manúic uggúa nomás duibar foijjé, no uán hoódde óile, noóile no uggúa yían hoói zaiboi diya. Ar noóile honó ekkán uzan suzan hoói zaiboi. Sáhaba ekram ókkolór amol hondilla accíl, sáhaba ekram ókkolór ahlak hondilla accíl. Ek lombor or mazé keéngorí elóm cíkké, dui lombor or mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor amne samne honó dóronor biyadobi no goittó. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, zettót mazé tuñí nomás foribálla tíyaiba, fakabbir, tokbir hoibá. Yárbaade zaiyére, summa qara ma tayassara minal Qur'an. E tottí zibá asanir sáñte cúndor gorí muhóroc loiyére keratoré fori faro, endilla eggúa cúndor gorí kerat foribá. Summarka, kerat fori baade ruku goríba, hatta tatmainna rakian, rukur mazé itminani hásal goré de engorí. Yárbaade summarfa rasak, yárbaade tuáñr matare tulibá, matare tuliyére hoddúr tulibá, hatta tatmainna qaiman. Yían añára yíanottú buzí. Rukuttú uçí itminan ódilla gorí uzu óiyére tíya foribó. Mor muhtaram buzurg dustó, zaga zaga elakar mazé manúic ókkol, eén hodún manúic ókkol dahá za, ze manúic ókkole rukuttú uçíyere itminanor sáñte no tíyaiyére adá tíya gorí soidot zagói. Rosul sallallahu alaihi wasallame endilla gorí nomás foijjé de manúic íbare, tuñí nomás no foros, amattá nomás fori logói, eén hoiyé. Mor muhtaram buzurg dustó, uzu goríye tíya foribó. Summasjud, yárbaade soida goríba, hatta tatmainna sajidan. Yárbaade soida goríyere, soidar mazé itminan ódde endilla gorí goríba. Summarfa rasak, yárbaade matare tulibá, hatta tatmainna jalisan. E rukuttú, soidattú uçíyere, uzu óiyere boibá. Boi baade cúndor gorí goríyere Rosul sallallahu alaihi wasallame yar rahat cíkka di félaiyé. Rosul hoódde, "Waf'al fi salatika kulliha." Furu sáf nomás engorí foribá. Iínoré hoódde torike ebadot, ebadot keéngorí goríbou? Ze honó ekkán mamalat, macarat, lenden, acá zaba, ahalakiyot, fottí ekkánot nobir torika loi goijjón hoódde óile, yíanor mazé faiba de tuñí torike ebadot óibo, ebadotor hók ziyán asé yían lot faiba. Yíanoré hoódde torike ebadot. Ar ekkán asé de fañs lombóror mazé zaiyére kobule ebadot. Ebadot keéngorí goillé kobul óibo? Ebadot hoódde yían fottíggua bondar uore zoruri. Toi añáráre ebadot goríbolla banaiyé, Allaye edin gas gusala, nahár, nodi ziín banaiyé, íin beggínottí añára hédmot loibolla, íin beggínottí nahárottí faní loi, gasottí gula loi, thélattí dargúa loi, éngorí gorí nizor jisimoré taza gorí, itminanor sáñte ebadot goríbolla zaga zaga cíc ókkol diyé dé. Ar ekkán hoiyé dé ki, kobule ebadot. Cómo baiththá, asóle waz hoibó de uzure. Ehón hoóde ze ekkán kobule ebadot asé, yían ebadot kobul óite tinnán corot. Hoówan corot? Tuáñr bútore tinnán faa giyé, tuáñr nomás kobul óibo, tuáñr telawot kobul óibo, tuáñr zikir kobul óibo, tuáñr fottíkkán ciz kobul óibo. Tinnán corot, íinoré riayot gorí ebadot goijjón hoódde óile háthi háthi kobul óibo. Zodi no goró, ebadotor zagar mazé azab óibo. Tinnán corot ki? Ek lombóror mazé al imanul amik, mozbut iman táa foribó tuáñttín. Zodi oinno dórmo ola zedún asé, uggúa kafere zodi fura kemfor zedún manúic ókkol asé, biyaggúnore zodi Romzan Córif 30cúa ruza bóri añáráre iftari diyé, kobul óibo né? Noóibo. Kiyólla? Iman nái dé. Ek lombóror mazé corot óilde iman, al imanul amik. Mozbut iman táa foribó, toltolla iman loiyére ebadot goródde óile ebadot kobul noóibo. Íbar nomás foillé yó kobul noóibo, ruza rakíle yó kobul noóibo, telawot goillé yó kobul noóibo, zikir goillé yó kobul noóibo. Mozbut iman loi zodi ebadot goijjé hoilé háñti kobul óibo. محمد کی طریقہ سے قدم جس نے اٹھائے گا، محمد کی طریقہ سے قدم جس نے اٹھائے گا، کبھی راستہ نہ پائے گا، کبھی منزل نہ پہنچے گا۔ Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikattún ze hono Allar banda ek zorra borabor ek kodom zodi tuli félle de óile, e manúic íbar ebadot kobul noóibo. Hono zagar mazé rasta yó nofaibó, hono zagar mazé thíkana yó nofaibó. Adom alaihissalatu wassalamore Allah Robbul Izzote banaiyére duniyat diyé né jonnotot diyé? Hoçé diyé ze? Hoçé? Jonnotot diyé. Jonnotot ká diyé? Fura duniyar manúic ókkole hotá yián buzí faribálla. Foilla cúrut zibá Adom alaihissalatu wassalam asé, íbare banaiyére jonnotot diyé de. Ó musolmanor morotfua maiyafua, zedún foijjó la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, zune kolma foijjí beggúne hotá yián buzí loiyó, añárar asóle thíkana óilde jonnot. Ze hono Allar banda zodi asóle thíkana foijjonto foóñsi nofare, manúic íbar ek sáte dhoilla dhoilla óibo, théngor tole zaga notáibo, hoibálla hotá notáibo, táibálla zaga notáibo, uottí sáya notáibo, endilla manúic ínon hono dóronor somman gorá nozaibo. Etolla mor muhtaram buzurgo dustó, duniyar mazé di feçáiye de, Allah Robbul Izzotor ebadot gorí jonnot foijjonto foóñsi faribálla ebadottán Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika loi gola foribó. Torika loi goríte foilla lombor mazé mozbut iman laibo. Dui lombor mazé ekkán corot óilde Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mozin, mutabaatur Rosul. Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika loi ebadot ówa foribó. Tin lombor mazé gorá foribó de añára onora beggúnottún ehélas táa foribó. Ehélas mani? Ehélas mani ki? أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Allar engorí ebadot gorón, guya ke tuñí Allaré dekór. Tuñí nomás forór, haré dekór? Allaré dekór. Allah Robbul Izzote ar uggwá ayator mazé formadde, لا تدركه الأبصار. Duniyar manúic zedún asé, hono maincé Allaré sóge sai nofaribó. وهو يدرك. E Allah Robbul Izzote beggúnoré dekíbo. Toi sai nofaillé Allaré dekór de engorí keéngorí ebadot goríbo? Tuñí zodi alsór de zagar mazé, tuñí zodi nomás foré de zagar mazé, tuñí zodi telawot goré de zagar mazé, Allah Robbul Izzot samne asé, muúntu asé hoiyére ebadot goródde óite gile, Allah tuáñre deké, tuñí Allaré dekór engorí ebadot goródde óite gile, ebadotor mazé hono dóronor miyal notáibo. Endilla gorí ebadot goijjé de óite gile, muhtaram buzurgo dustó, manúic íbar ebadot kobul óibo de yíanot hono corot nai, hono dóilla ki nai, kilakal nai. Mor muhtaram buzurgo dustó, ehélas táa foribó. Ebadot kobul óite corot hoón hoiyé de? Tinnán. Ek lombor mazé mozbut iman táa foribó. Dui lombor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika loi ebadottán gorá foribó. Tin lombor mazé ehélas niyote gorá foribó. Zodi tuñí ehélas niyote ebadottán no goró, en hoódde óite gile, tuáñr ruza raká, tuáñr nomás fora, tuáñr zikir gorá ebadotor zagat azab ói zaiboi. Mor muhtaram buzurgo dustó, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, من صلى يرائي فقد أشرك. Ze hono Allar banda nomás foijjé arek zonoré daháibolla, Allar nobiye formadde, manúic íba cirik goijjé. Manúic íba ki goijjé? Cirik goijjé. Cirik guná beci boro guná. Inna shirka la zulmun azim. Cirik hoóde yián beci bodda guná. Zulmun azim hoóde beci boro guná. E boro guná yián kiyót asé? Tuáñr ebadotor bútore góilla asé. Daháibar niyote goijjón hoódde óite gile tuáñr ebadotor zagar mazé cirik ói zaiboi. Man sama yurai faqad ashraka. Ze hono Allar banda zodi ruza raikké de óite gile ar ekzonore daháiballai, manúic íbaye cirik goijjé. Wa man tasaddaqa yurai faqad ashraka. Ze hono Allar banda zodi sodka goijjé ar ekzonore daháiballai, íbaye cirik goijjé. Ei hísafe fottí ebadotor bútor cirik ekkán ekkán góilla asé. Cirikottí neelai, cirikore alok báfor haçi félai, síra goríyore ze ekkán háles ebadot goijjé, yiánore hoódde ehélas. Mor muhtarom buzurg dustó, kiyamotor maçor mazé Allah Robbul Izzote tin kisímma maincóre dhak maribo. Ho kisímma? Tin kisímma. Lamba hádis córif, Buhári córifor hádis. Foóila lombor dhak maribo, boro boro muhaddes ókkolore dhak maribo. Etún mazé hoibó de Allah Robbul Izzote hono héjab sára hoibó de, "Ama amilta fid dunya?" Ó muhaddes sáb, duniyar mazé ki amol goijjó? Etún mazé muhaddes sábe hoibó de, "Falana zagar mazé cót cót manúic ókkol añí alem banailam." En hoibar fúañti fúañti Allah Robbul Izzot kolobor malek. Innallaha alimun bizatis sudur. Allah Robbul Izzote fottí zonor sinar bútore ki guzore yián zane ki no zane? Zane ki no zane? Etún mazé Allah Robbul Izzote hoibó de, "Innaka kazibta." Muhaddes sáb, one mica hotá hoiyó, liyuqala innaka alimun. Ó bái muhaddes sáb, tuñí uggúa boro alem hoibálla duniyar mazé goijjíla de. Zibon céc gorí félaiyé 60 bosór, 70 bosór. Ahéri thaimor mazé dóra háigiyói. Ki loi? Ebadot goillé yó ebadotor mazé miyal faiyé de. Ebadot hoóde yíanor mazé Allah razi óde engorí gorá foribó. En hoi baade Allah Robbul Izzote fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya finnar. Manúic ibáre mugore mikká gorí di, engorí sit gorí noó, hait gorí yó noó, sit gorí yó noó, muk mikká gorí di meçi, uñth goríyore sesai sesai hatta ulqiya finnar. Ebadotot bec kom óiye mottor jahannamot di félaiye. Dui lombor mazé kari sábore dhakibo, ama amilta fid dunya, tuñí duniyar mazé ki amol goijjó? Etún mazé kari sábe hoibó de, añí amol goijjí de, ze Kuran sóiyi noóile nomaz no, ze nomaz sóiyi noóile jonnotot zai no fare. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamati as-salah. Kiyamotor din foóila lombor hísab loibó de nomazor. Fa iza saluhat, saluhat sairu amalihi. Zettót mazé nomazor hísab kiliyar ói zaibói, fura zibonor hísab ziyán asé yían kiliyar ói zaibói, honó bec kom no táibo. Allah Robbul Izzote foóila lombor sual goríbo nomazor. E nomaz sóiyi óibo de kerat thík goillé, kerat thík goríbolla zaga zaga manúic ókkolore modorasar mazé forinna fuaindóre kerat forailam de, en zettót hoibó. Allah Robbul Izzot kolobor malek de etolla, innaka kazibta, ó kari sáb, tuñí mica hotá hoiyó, liyuqala innaka qariyun, toré uggúa boro kari hoibálla goijjíli, fasuhiba ala wajhihi, loi zaiyére ódode muk emmikká goríyére hatta ulqiya finnar, jahannamot di félaibo loi zai. Tesara lombor mazé dhakibo cóhid ókkolore, ze cóhid ókkole nizor sinare laga di diyére gaire koumor mukabelar mazé Islam dormore sóli gil de cóhid ókkol dhaki. Etún mazé ibáre hoibó de, tuñí ki amol goijjó? Ibáye hoibó de, añí duniyar mazé nizor roktore faní hossá goré fán goijjí. Ya bari ilahi, nizor beçi fuain no sai, nizor sompotti no sai, gór no sai, bari no sai, endilla zagar mazé aiyóre nizor sina laga diyére Islam dórmo solibálla, Allah toré razi goríbálla, en goríyére Allar rastar mazé neillí de no né, en hoi zettót hoibó, Allah Robbul Izzote hoibó de manúic ibáre, "Innaka kazibta", tui yó mica hotá hoiyós. Fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fin nar. E manúic ibáre sesai sesai emmikká goríyére jahannamor mazé di felaibó. Uggúa boro alem, ze alem ókkolóre hísab loite Allah Robbul Izzote porodar sáñte loibó. Baze mufassirin ókkole lekédde porodar sáñte hísab loibó de, asami lofan no loibó. Toskara gorí gorí tui endilla ekká ham no goittí buli fattiya, en ken goillíya, en en gorí loibó de izzotor sáñte. Endilla uggúa boro alem jahannamot za foredde ebadotor mazé holot foronor duara. Endilla uggúa boro kari uggúa lofzo cíkar dóite gile ibálla doccán leki lekíbo, endilla doccánoré baraiyére óttorgán lekíbo, óttorgánoré baraiyére háñssot lekíbo. Keéngorí lekíbo? Man qara'a harfan min kitabillahi falahu ashru hasanat. Yá Romzan noó, e thaimor mazé uggúa lofzo foijjó, en hoódde óito gile ibáre baraiyére doccán neki lekíbo. Ela ibá doccán ibáre zettót mazé Romzan Córifor mazé uggúa lofzo foijjó, en hoódde óito gile docoré óttor di zorob dile baraile háñssot gúnna lekíbo. Cúdu uggúa lofzot háñssot súab tuáñr amalnamar mazé leikké en hoilé, endilla uggúa kari zodi jahannamot zagói foredde ebadotor mazé nuksan ónor duara, yíanor nam óilde torike ebadot. Torike ebadot mani ebadot gorónor torika zanon. Nomás keéngorí foribó, ruza keéngorí rakíbo, telawot keéngorí goríbo, zikir keéngorí goríbo. Allah Robbul Izzote hodin mana goijjé de sis asé, iín honó ehón hoi fura no faribó, uzuror thaim óiye, uzur aái zaigói faribó. Hodin dhairek mana goijjé Allaye, iín no goris, suri no goris, zena no goris, dahati no goris, etimor mal no hás, en en hodin dhairek mana goijjé. Iínoré hoódde al munhi anil afalil hissiya. Hissi hissi, sóge dahá di diyére mana goijjé de iínoré hoódde nahi anil afalil hissiya. Ar hodin Allah Robbul Izzote mana goijjé bála ham, bebár betal gorónor duara, iínor mazé guná ói zagói. Telawot goró bála ham, kintu telawot hoóde yían zodi tuñí hóraf zagar mazé, lepthinor mazé goijjó, telawotor zagat, súabor zagat guná ói zaiboi. Iínor nam dibou de ki? Al munhi anit tasarrufati shariya. Córiyotor mazé bebár hóraf ónor duara manúic íba bála ham goillé yó bura ói zagói. Endilla ruza raká fore súabor ham. Idor din zodi ruza raikkó, súabor zagat guná ói zaiboi. Endilla nomás fora fore, nomás fora foron kúb súabor ham. Allah Robbul Izzote nomás foijjé de manúic íbaré Allah háñthi jonnotot dibou. Kiyót dibou ze? Jonnotot dibou. Kintu tuáñr nomás fora ziyán asé yían, ehón hoiyí de torikagán cúndor ówa foribó, ehélas niyot ówa foribó, iman mozbut táa foribó, yar fate Rosulor torika loi ówa foribó. Aró diyán asé baiththá baiththá. Jonnotor acá táa foribó, tuñí 10 zoinna, 10 zoinna, fañs zoinna ene torika ektiyar gorí foijjó, en hoódde óito gile tuáñr nomás kobul no óibo. Yar baade jahannamor dhoró táa foribó. E fañssán hamoré riayot goijjó, nomás hoótto? Fañs ottó. Fañssán cizoré riayot gorí nomázoré adai goríba, fañssán cizoré riayot gorí telawot goríba. E endilla gorí zodi goijjó en hoódde óito gile ebadot kobul óibo de yíanor mazé honó doronor fotuwa saá no foribó. Allah Robbul Izzot, Allah wahdahu la sharika lahu, añára onoráre e hoiyí de ki fañssán hotá. Ek lombóror mazé mabud Allar forisoi gorón, dui lombóror mazé abed ebadot goróiya, tin lombóror mazé ebadot, ze ekkán ham asé yían. Sair lomboror mazé torike ebadot, ebadot keén keén goríbo yían baiththá gorí hoóide. Fañs lomboror mazé kobule ebadot, ebadot kobul óite corot hoówan. Allah Robbul Izzot añáráre ze hamolla Allaye banaiyé, endilla ekkán ham gorí zai, duniyattú jonnotor mustahek boni zai faribólla bóli beggúnoré toufik nosib formok. Amin. Wa ma alaina illal balag. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.